Knife defense tutorial. Ah! Kita niyo yan? What? Ganito lang yan. Slow mo. Ah! Anak lah, kan ya, pwede rin ganit anak. Sige, ako. Ako na. Oh, anak. Ito. Ani, ayaw. Kay magkaanak ka man. Ani, sige. Anak. Ito naman, chok. Chokter, chok. Ayaw, wag. Pagkakas ko. Mawag ka tinila. Ali, ala lang. Yung dinari na lang. Dinari lang. Ako matagay. Ito lang, yan. Chok. Tumbay. Napoy choktan nga. Pan. Sige. Gawan. Anak. Chok. Ayan ha. Dola. Ano itong yung anak? Ano ba? Apikin. Ginagawa mo? Apikin kayo. Apikin din no? Pero, kung paspas ka mo, balik man. Basta, nga na to. Hawakan nyo. Magalitan nyo sa ito. Anak. Ganyan. Tapos yan. Tumba. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Wala. Ayun. Wahan ko. Ikon. Stop.